He mea pōhiri ngā kapa haka kura tuarua o te motu ki Tūranganui-ā-Kiwa i te rā nei mō te whakataetae e karangahia nei ko Kura Wiwini ko Kura Wawana. E ono marama ētahi o ngā kura e haratau ana mō taua whakataetae rā, kei Tūranga tā tātou manu kāewa a Rapaera Tāwhai, nō reira, kia whakawhiti atu tātou ki a ia ināianei, Rapaera. Ki konei ki Houhoupiko ki Tūranganui-ā-Kiwa, Tū ai nā kapa 40 nō ngā tōpito katoa o te motu. Heoi, mō tētahi o nā kapa nō te rohe o Manawatū, kua tīmata kē nā kūrakuraku i te tukinga o tō rātou pahi inanahi nei i a rātou e takahi ana i te rori ki konei ki Tūranga. He inoi ki te Atua, to ratou kai whakaora. Ko te Atua hoki tērā, kei te manaaki i wā tātou kōtiro, i a mātou katoa. Nō reira, āe, koira te, te pai o te karakia. Koinei whai muri iho i te tukinga o te pahi o Turakina Nāhara i te ahiahi o nanahi nei, i a rātou e haere mai ana ki Tūranganui-ā-Kiwa mō nā whakataetae kapa haka kura tuarua o te motu. Kei te pai nā kōtiro, ko te mea kē he kaha rātou ki te tautoko, ki te āwhina, ki te manaaki i a rātou anō, kei te kaha nā mātua ki te hiki i te wairua, nā kōtiro, nā kaiako katoa. I konei i te hiwi o Wharerātā i tuki ai tō rātou pahi. E ai ki te tumuaki o te kura, waimarie rātou i tuki ki tēnei taha o te rori. Ki te tukia ki tērā atu taha o te rori, tērā pea ka taka rātou i te hiwi. Tokoiwa nā tamariki, ā, tokotoru nā kaiako kaiāwhina i mauria ki te hohipera o Tūranga kia tirohia rātou. I tēnei wā, kotahi anake te tauira i te hohipera tonu nā te whatinga o tōna waewae. Engari kei te tirohia e nā, nā tākuta, hei tēnei rangi ana ka puta mai ia. E ai ki nā kaiarotake pirihimana, tērā te whakapae nā nā whakatū o te pahi i tuki ai rātou. Engari e ai ki te kura ka tū kaha tonu rātou āpōpō. Ko te mea nui, whakahaere i nā karakia, kei te hāngai tonu ki te kaupapa. Kotahi te whakaaro ki te tū ki mua o te mura o te ahi āpōpō. Koira te kaupapa i whakapau kaha wā mātou kaiako, i whakapau kaha wā mātou kōtiro. Atu i tēnā kei te haere tonu nā whakariterite kia oti pai ai te atamira me nā mahi ki Houhou Piko kia reri ai mo te mura o te ahi. Hei te waru o nā haora āpōpō tīmata ai te whakataetae me te puna tuatahi me te kapa o Te Rau Aroha nō Whāngārei. Heoi hei te toru o nā haora i te ahiahi tū ai nā kōhine o Turakina nā Hara.